chinsisi chabwera poyera. Tati ntimve chimene chamupha Brian Banda munkhanizi. Kupitirira kukhudza imfa ya amene anali mkulu mwa nyumba yaulutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation a Brian Banda. Abanda amwalira loweruka malinga ndi akubanja iwo akhala akudwala nthenda ya malungo msabatayi. Isaac Salima akufuna kwaza chete yomwe tincha ndivyo chaiwe msabero simumamba you were nepotistic anthu osamba koma mafusa kwene uno ngati Brian Banda amene anadalisika ndi luso lapaderadera wamwalira pamene imfa yake yakhuza anthu ambiri amene amamukonda. malemuyu amene amadziwika ndi luso lake makamaka pochititsa mapulogalamu pa wailesi yomvera komanso yakanema wamwalira loweruka pa chipatala cha private cha Mwayi Wathu kumene anamugoneka lachisanu madzulo. pamene panso ndiye pamapeto program yathu ya Times Exclusive madzulo ano nali ndi Bambo Boni Kalindo usa ndine ndene asha awa alendi ndene asha yeni mugezi mungakali mwenye ulupa chabwino ulupa imfa yake yakhuza anthu ambiri makamaka pa masamba amchezo amene akuyankhula mawu omulira malingana ndi chemwali wake Naomi Banda. malemuyu amene anagwirapo ntchito ngati mkulu ona za mapulogalamu ku wailesi yakanema ya Times anamupeza ndi nthenda ya malungo msabatayi. Abanda siutiningana kuti adwala kwambiri chifukwa ndi wiki omweyi imene amadandaula ngati amangosanza atapita kuchipatala pamene amanena kuti apeza malungo kuti anakhala ngati akhazikika koma samadziwa kuti ndi malungo akhala nthawi itali asadziwa kuti munthu akuyenda ndi malungo ndanamba kuwapanga treatment ndadzulo apezeka kuna kuti atajeja madzulo kugona ndi amene anangofoka kusawa kuti kwatenga kwagwira apezeka kuti munthu asiratu kupita nawo kuchipatala Mwayi Wathu ndi amene amayesayesa madokotala kuwayesayesa kumapanga kumayitana dzina lawo kumayesayesa monga madokotala njira zawo. mama wako chama 9 amadzanena kuti ayi akuoneka kuti ambapanga response kena kumadzisuntha kena kuona pamene madokotala amadzatiranisa sonena kuti tayesetsa kuti mwanjira ine iliyonse kuti tiwapulumutse koma zikuoneka kuti mtima wasiya kugunda ngati kamati kadi yake chani kadi arrest ndimene avuta. imfa yake yaoneka kuti sikuti yangokhuza banja lake lokha komanso anthu ambiri mdziko muno. iye adadziwika kwambiri makamaka ndi kupangisa mapulogalamu apa wailesi komanso pakanema monga Hot Current komanso kwa Gwanji. nyumba yofatisa nkhani ya MPC yati Abanda akuyembekezeka lowa m'manda lolemba lino kuchireka mboma la Blantyre. mutenga wake mkulu wa Times Group Renard Chikadya ati Abanda adalika daulo pa nkhani zofatisa nkhani amene nyumba ya Times idamupeza kumuphunzitsa bwino kumusula komanso kumuthandizira pa luso lake. pakadali pano bungwe la Media Council of Malawi komanso MISA Malawi onse atulutsa kalata zolira malinga ndi imfayi. Abanda amene anabadwa mchaka cha 1981 adagwirapo ntchito ku Capital FM ku Times Group ndipo kenaka adawasankha kukhala mkulu wa bungwe la MPC mwezi wa Marichi chaka chino. iwo anagwiraponso ntchito ngati mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino pakati pa chaka cha 2012 komanso 2014 komanso adabwerera ku nyumbayi kumenenso adagwira ntchito ngati yomweyi pakati pa chaka cha 2020 komanso 2022. so live kunyumba kwa Apita Mutharika ku area 10 Kafe Maulidi akuti wamvetsedwa kuti maina atatu this far: Rosa Mbilizi, Bright Msaka komanso wina jomalindango Ajenas. Bungwe la Small Scale Business Operators Association of Malawi latsutsa ganizo la boma loyamba kupereka kalata za unzika kwa ena mwa anthu othawa kwawo. akuluakulu ku bungweli ati ganizoli lili ndi kuthekera pobweretsa mpikisano osavomerezeka pa malonda. mtsogoleri wa bungweli ati Anderson Mulimbula wauza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti iwo alembera kale boma kalata pa nkhaniyi. ife ngati bungwe mamembala athu ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno akuvutika kale ndi mpikisano pa malonda koma osaloledwa komanso osatsatira malamulo
umene ukuchitidwa ndi anthu othawa nkhondo ku maiko wawo amene ali mdziko muno kumachita malonda mwachisawawa mosatsata malamulo. Ndi tinaona kuti ngati dziko lino lili ndi chipsinjo kale ngati chimene chocho, bomanso nkuzalengeza kunena kuti pafupifupi anthu 56,000 amene akukhala ku msasa wa Dzaleka akuti awachotse kumeneko powapatsa zikalata zaunzika kuti ino akhale pena paliponse mdziko muno. Katswiri za ubale wa maiko chimwemwe tsitsi wapempha adindo alimbikitse chitetezo m'malo olowera komanso kutulukira dziko lino. Matsitsi amayikirapo ndemanga pa zinthu ziwiri, pa nkhani ziwiri zimene zachitika pakatipa amene silipa panyanja ya ku Tanzania inalowa mdziko muno popanda chilolezo, ndipo masiku apitawa ndege inachokera mdziko la South Africa inaleranso bwalo la Bakiri Muluzi mu mzinda wa Blantyre wopandanso chilolezo. Atsitsi ati izi zachitika zikupereka chiopsezo ku chitetezo cha dziko lino. Kwa ine ndikuona kuti ngati dziko tikuyenera kuti tikhale ochilimika kapena serious pa nkhani za chitetezo cha dziko, chifukwa adani amatolowa mdziko munjira zosiyana-siyana, ngakhale kuti izizi sizikukhudzana ndi adani ena aliwonse, komabe tizindikire kuti ena amene ali ndi upandu amakhala akuona kuti kodi mdzikomo nkhani ya chitetezo imayenda motani nanga malowedwe ake atha kukhala otani, ndiye amathokozerapo mwayi akamaona nkhani ngati zimenezi kuti atha kudza kuchitani za upandu. Tizizindikira kuti ngati dziko timatha kukhala ndi adani osiyana-siyana, ndipo adani amenewa sikuti kawiri amangokhala maiko ena chabe amene simugwirizana nawo. Nthawi zina amatha kukhala magulu azauchifwamba amene ali zolinga zina zoti akwaniritse mdzikomo pofuna kusokoneza chitetezo ndi mtendere wa ndondomeko zikutsatidwa, komanso chitetezo ndi chokhwima. Anthu apereka maganizo osiyana pa zamomwe nyumba ya malamulo yomwe yangotha kumene yayendera. Mbali ya boma ndi nyumba yayenda bwino, omwe akupereka maganizo ena. Brenda Kayo ufotokoza momwe anthu ayikirapo ndi maganizo awo pa nkhani. Polankhula pomwe amatseka nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa boma mu nyumba ya malamulo Ajabi Mhango ati zokambirana za nyumbayi zayenda bwino, pomwe akwanitsa kuvomereza malamulo ena omwe adathandizire chuma cha dziko. Iwo atinso nyumbayi munali bata ngakhale kuti panali zosemphana zina, komabe panalibe phungu ina aliyense amene anatulutsidwako nyumba ino. Zinthu zikusuntha tikatenga pamene inalidzana ilo ndipo nditero zasiyana zimenezo akutakuona mavuto sangati tsiku limodzi aliposa kuvomera kuti kuze mavuto amene apatenga nthawi ndithu, matenda akakula kusucha tsiku limodzi simatenga nthawi choncho. Ngati kuboma maganizo awo amene atipasa talandira chifukwa chimene chakitimati chifukwa chakitimati pakhale otsutsa amapereka maganizo ena kuti titanze kukonza zinthu choncho zimene ndina iwo zoti titanze kukonza zinthu zina mamanena zoti tikonza kale zimene zikuvutazo tikonza ndithu chifukwa tayamike posa funa kuchoka pasi pa mtima. Komabe mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbayi ya Simplex Cholabanda ati ngakhale zokambiranazi zatha bwino pali nkhawabe kuchokera kwa Malawi kuti boma silikuyendetsa bwino zinthu zina. Iwo anapereka zitsanzo monga kukwera mtengo kwa fereleza, kukwera mtengo kwa fizi za msukulu za ukachenjede, kuzimazima kwa magetsi, kusapezeka kwa ndalama za chitukuko cha m'madera ndi zina zambiri. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko a Benedicto Kondowe ati nyumbayi yachita bwino povomereza malamulo ena omwe ati athandizira chuma cha dziko, komabe iwo anati sali okondwa kuti zinthu zomwe Amalawi amayembekezera kuti nyumbayi ikambirananso monga kugulidwa kwa hotela ya Amaryllis sikunapereke chiyembekezo kwa Amalawi. Ripoti imene sidalowe ayi zimene zakhumudwitsa Malawi ambiri chifukwa ndi hotelo, kugula hotelo kumene kukhuza mabiliyoni otuluka kwambiri 128 billion pamene zikuziwika kapena tikumvesedwa kuti ndalama zina zinaperekedwa. Ndi Amalawi akhala okhumudwa kwambiri pamene nyumba ya malamulo yamaliza zokambirana zawo nkhani imeneyi
isanafike kumapeto. mkumano wa nyumba ya malamulo womwe udatsegulidwa pa 7 Julayi 2026 umayembekezeka kutha pa 31 Julayi, koma mtsogoleri wa dziko lino a Arthur Peter Mutharika adawonjezera sabata imodzi kufika pa 7 August kuti aphungu akambirane zina zomwe zidatsalira monga kuvomereza bilu omwe adatsala. Boma lili ndi malingaliro ochepetsa ngongole zimene limatenga kuchokera ku maiko akunja. Akuluakulu atinso boma lilimbikitsa ntchito yotolera ndalama m'dziko muno ngati mbali imodzi yokonzera chuma. Tili ndi zambiri pa nkhani iyi mlipoti la Myra Elias kumawawerenga ndi Grace Magawa. Polankhula pa msonkhano wa chinyamata wa chaka chino wokambirana za ngongole za boma, mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma Patrick Liphava wati boma lapita kale patsogolo pofuna kuchepetsa kuchuluka kwa ngongole zomwe limabwereka komanso kulimbikitsa kasamalidwe ka ndalama. Woyimira bungwe la United Nations ku Malawi Penelope Campbell anayamikira ndondomeko yomwe achinyamatawa atsogolera ponena kuti ndi nsanja yabwino komanso yachitika mu nthawi yake. Achinyamata amene anakumanawa anapemphanso kuti pakhale upangiri woti ngongole zomwe zatengedwa zitha kuonedwa ndi kutsatiridwa nthawi iliyonse, pakhalenso chidziwitso chokhuza mgwirizano wa ngongole za boma kuphatikizapo nthawi yobwenzera ngongole, chongola dzanja komanso cholinga chomwe ndalama zabwerekedwazo zikugwiritsiridwa ntchito. Ntchito yothandiza anthu ovulala pa ngozi ikuyembekezeka kupita patsogolo pamene dziko lino likukhazikitsa maphunziro apadera a ntchitozi. Sukulu ya American College of Surgeons ikuyembekezeka kupereka chilolezo kuti KUHES yambe kupereka maphunzirowa ku loyamba la madotolo ochokera mdziko muno layamba kale kuchita maphunzirowa. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Kafukufuku akuonetsa kuti mdziko la Malawi imfa pafupifupi 8 kapena 10 pa imfa 100 zilizonse maka za anthu amene avulala pa thupi zimachitika chifukwa chakuti anthuwo anali ndi mantha komanso amaganizira kwambiri za chiwembu kapena ngozi zimene zawachitikira. Akatswiri a zaumoyo akuti imfa zotere zitha kupeweka patakhala kuti pali madotolo okwanira ozama pothandiza anthu ovulala omwenso ali ndi malingaliro kapena mantha, koma dziko lino lili nawo madotolo otere ochepa zimene zikuchititsa kuti anthu ambiri amene ali ndi vutoli adzilandira thandizo losakwanira maka m'madera ku midzi. Ndipo sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yakhala ikusula madotolo pa maphunziro okhudza kuthandiza anthu ovulala omwenso ali ndi malingaliro, koma kuti madotolowo apeze ukadaulo weniweni ozama pa vutoli akhala akutumizidwa mu sukulu za m'mayiko ena. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya American College of Surgeons ku United States Abdullah Kim Ekole wati izi zisintha tsopano chifukwa sukuluyi yakonzeka kuyamba kuvomereza maphunziro otere amene adziphunzitsidwa ku Malawi konkuno. Achikondi Mwale, mkulu wa nthambi yoona za matenda akayakaya pa sukulu ya KUHES, athandiza kuti madokotala athu kapena makadaulo athu a zaumoyo aonjezere ukadaulo wawo umene timayang'anira odwalika omwe avulala mu ngozi zosiyana. Ndi zinthu zokuti zinalipo kale komano zimene zimangopereka ngati timati international accreditation. Ndipo Chifundo Kajombo, mtsogoleri wa bungwe la Surgeons Association of Malawi, akuchita nawo maphunzirowo mu gulu loyamba. Zikutithandiza kuti tikhale ndi upangiri wabwino okuti tikathe kusamalira anthu amene avulala makamaka mu nthawi yomwe angovulala kumene, nthawi yomwe abwera ku chipatala, nthawi yomwe ali pa nsewu kuti alande chisamaliro chokwanira. Sukulu ya American College of Surgeons ikuvomereza kale maphunziro othandiza anthu omwe avulala komanso ali ndi malingaliro m'mayiko pafupifupi 90. Akatswiri ali maphunziro pa zakusintha kwa nyengo angathandizire dziko la Malawi kuchepetsa mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi. Akatswiri wanena izi ripoti la Afrobarometer litaonetsa kuti chiwerengero cha anthu osazindikira zakusintha kwa nyengo chikubwererabe. Deborah Madea wadza ndi ripoti. Malinga ndi ripotili, mayiko a mu Africa akuononga chuma chawo pokonzekera mavuto oza kamba kakusintha kwa nyengo. Ripoti latinso anthu 43 mwa 100 aliwonse okhala kuno ku Africa ndosazindikira zomwe zimawalepheresa kuchitapo kanthu pa nkhani zakusintha kwa nyengo. Kafukufukuyi waonesanso kuti amalawi 47 mwa 100 aliwonse amakhulupirira kuti boma ndilo likuyenera kukhala pasogolo poteteza zachilengedwe. Poyankhulapo mkulu
wa bungwe la Civil Society Network on Climate Change a Julia Ng'oma ati malinga ndi akafukufuku awo chiwerengero cha anthu osazindikira pa nkhani za kusintha kwa nyengo chidakali chokwera mdziko muno. Iwo ati zikhulupiriro zomwe anthu ali nazo komanso kusowa kwa chidwi kwa adindo pa nkhani za kusintha kwa nyengo ndi zina mwa zifukwa zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi vutoli. Timaona nthawi pena boma limatha kukhala ndi masomphenya mbali imodzi pamene kumapanganso ignore mwina mbali zina zimene zofunikira kwambiri. Izi zitatha kuti zakhazikika m'mitima mwa anthu pamene mwa anthu amene akutsogolera dziko ndere zimapangisa kuti mbali ina iziwalika makapanga nkhani za kusintha kwa nyengo. Ndipo kaswiri pa nkhani za chilengedwe a Charles Bakolo ati anthu akakhala ozindikira komanso kutenga gawo zithandiza dziko lino kukonzekera bwino ku ngozi zoza kamba kakusintha kwa nyengo. Ripoti lokhudza za chilengedwe la 2026 lomwe unduna woona za chilengedwe unatulutsa linaonetsa kuti dziko lino lakhala likukumana ndi anamondwe okwana 19 komanso zilala zisanu ndi ziwiri kuchokera mchaka cha 1990. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. Nkhani za masewero Silver Strikers ndi Blue Eagles akadali pamwamba pa mndandanda wa matimu mu FDH Bank Premiership onse atapambana masewero awo loweruka. Silver Strikers igonjetsa Craig pa bwalo la Sipo pomwe Blue Eagles igonjetsa Mafco FC pa bwalo la Chitowe. Matimu onsewa tsopano ali ma point 25. Masewero ena Mighty Wanderers yalepherana ndi Moyale kumzuzu chigoli chimodzi kwa chimodzi. Ekaya nayo yalepherana ndi Dedza Dynamos pa bwalo la mpira ku Chiwembe mu mzinda wa Blantyre pogwetsana chigoli chimodzi. Lazarus Nyemera ndi mphunzitsi wa Dedza Dynamos. Masewero nawo ovuta monga muzoti tikusamenya kwawe komanso timamenya ndi timu yoti imatha kusunga mpira tande anyamata athu zomwe tinauza anatha kugwiritsa ntchito. Game plan yathu inaweza kunafesa tisunge mpira koma zati maplayer athu reaction yawo imatha kuchedwa pang'ono nde tinaona kuti chomwe tingapanga the best way tigeso anthu oti angatsokhala fast nde tinafika kama first half time tinapanga substitution ena and anapanga respond bwino. Mphunzitsi wa Ekaya Innocent amavomereza kuti osewera ake alephera kugwiritsa ntchito mwayi umene anapeza. Tinganota anali masewero ovuta ophweka koma tinavutisa tokha timatenga ngati ni mpira ophweka tikanayika attitude yabwino tikanawina game mosavuta koma attitude inavuta kwa anyamata tivomereze ni mmene makhalira ndaje mukawina kwambiri anyamata amatenga ngati mipira imene tabwere ndi ophweka koma tingovomereza zimene tazipeza lerolo tiyang'ane chisogolo tione kuti tipanga bwa chifukwa tizati tapanga zotani sitingabwerere anyamata omwe akhala kuti pasa mipira yabwino atawina mipira ikulu ija anatenga ngati magame onse ang'ono akhala ophweka tingovomereza tikangoakonza attitude timu ndiye ndi yabwinobwino inangovuta ndi attitude lerolo. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insomito yake Amalawi ali pachisoni kutsatira imfa ya mtolankhani wodziwika bwino Brian Banda. Boma lichepetsa mlingo wa ngongole zimene limatenga kuchokera ku bungwe ndi maiko akunja. Nkhani za masewero Silver Strikers ndi Blue Eagles akutsogola pa mndandanda wa matimu mu FDH Bank Premiership. Munaye ndine Elvis. Musaiwale kupanga subscribe pano pa Bakili News TV kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zomwe tizikupasirani pano. Zikomo.